Sebuah keunikan yang Tuhan berikan pada kita adalah akal dan pola pikir, dan manusia memiliki kemampuan berpikir yang ada dalam satu struktur dengan perasaan serta kehendaknya. Inilah yang kemudian membuat manusia sering disebut makhluk berkesadaran, dan kesadaran merupakan landasan untuk bernalar serta berlogika. Logika inilah yang kemudian membuat kita sering berasumsi hingga membuat simplifikasi terhadap hal-hal yang tak kita ketahui. Selepas lebaran haji, kami kembali berjalan meniti langkah ke sebuah gunung di Magelang. Hai guys, kita udah sampai di base camp Gunung Andong via Pendem. Kalau orang dengar Gunung Andong tuh rata-rata taunya base camp via sawit kan. Ini via Pendem namanya. Dan sepi banget. Cuma ada beberapa motor dan satu mobil tuh. Kata masnya sih sekitar 20 orang yang lewat sini yang via Pendem ya. Jadi kita naik sekarang pukul 7. Paling 15 menit lagi kita naik. Kita baru mampir warung, packing ulang, setelah itu nunggu isya, lalu kita naik. Seperti itu guys. Hari ini tanggal 29, bertepatan dengan Idul Kurban. Tadi pagi Idul Adha, jadi habis sholat Idul Adha tuh kok rasanya gabut ya. Mau kemana nih? Tiba-tiba kepikiran buat muncak, dan jatuhlah pilihan kita di Andong yang nggak terlalu tinggi dan nggak terlalu jauh juga, perjalanannya nggak terlalu lama karena ini benar-benar dadakan dan colongan. Besok teman-teman juga harus kerja dan ya benar-benar dadakan. Kita bahkan nyari logistik pun sambil jalan ke sini tadi. Jadi ini adalah pendakian yang sangat-sangat dadakan. Jam 12 siang itu baru wacana mau berangkat, akhirnya jam 3 kita baru OTW dari Jogja. Oke guys, kita habis makan di warung base camp, udah registrasi dan sebagainya. Kita sudah menempuh perjalanan dari Jogja sampai Magelang selama kurang lebih 2 jam, melewati kabut, gerimis, gelap, dingin. Kemudian habis makan, habis minum teh panas di base camp, kok tiba-tiba kepikiran males naik. Tiba-tiba tuh terbesit pikiran, ngapain sih Fit, nyari apa sih ke atas sana. Karena di sini enak, di base camp ada listrik, ada internet, ada makanan, ada minuman, hangat. Kalau ditanya nyari apa, ya nyari apa juga sih ya, bingung ya. Tapi karena ini sudah di depan pintu Gunung Andong, kita tetap naik karena hidup itu perjalanan guys, jadi harus dijalani. Ayo kita naik ke atas. Sebelum memulai pendakian Gunung Andong pada malam hari ini, berdoa mulai. Berdoa terus tanpa henti. Meski sempat merasa malas untuk naik karena terlanjur kemalaman, akhirnya kami tetap naik juga. Karena kata orang, mendaki gunung bukan tentang menaklukkan puncaknya, tapi menaklukkan ego diri. Setelah meniti jalur perkebunan warga, kami memasuki area hutan dan hanya butuh beberapa menit saja untuk sampai ke pos 1. Jadi guys, naik ke Gunung Andong itu tiketnya 15.000 per orang. Kemudian ada tiket kebersihan 5.000 per orang, jadi 20.000 per orang. Kemudian parkir kendaraannya untuk motor 5.000 per motor. Kalau mobil kayaknya 10.000 mungkin ya. Jadi total kalau 2 orang berarti 40.000, parkir motornya 5.000, jadi 45.000. Enggak nyampe 50.000 untuk naik ke Andong. Jadi estimasi biaya kita dari Jogja sampai sini tuh beli bensin 50.000, kayaknya cukup untuk pulang pergi dari Jogja loh ya. Naik motor
logistik nggak nyampe 100.000, taruhlah 100.000 jadi 150.000, itu belum kalau jajan-jajan ya, jajan di base camp dan sebagainya. Jadi ya 200.000 udah bisa naik ke Andong. Itu baru logistik dan transportasi ke sini. Kalau teman-teman belum punya gear harus nyewa ya tambah sewa. Di base camp juga disediakan rental alat-alat outdoor jika teman-teman belum punya. Jadi tenang aja bagi yang belum punya alat-alat, base camp Andong menyiapkan peralatan. Begitu guys, kita mau lanjut lagi ke pos 2. Tak berlama-lama di pos 1, kami kembali melangkah menuju pos 2. Sekedar info, lewat base camp Pendem kamu bisa melewati 2 jalur. Ada jalur utara dan jalur selatan. Menurut informasi petugas base camp, jalur selatan sedikit lebih landai dibanding jalur utara. Kebetulan, kami mengambil jalur utara. Meski sedikit lebih terjal, tapi jalur ini masih manusiawi kok. Pos gerujukan pukul 9 lebih dikit. Kabut mulai datang guys. Ini jam setengah 10. Suhu di bawah 19 ya. Berarti ya sekitar 15 derajat. Itu yang sering dikira orang tuh ada sesuatu. Ini kalau dilihat mata secara langsung, kalau pas nggak disorot center gini nih, nah pas gini, dia kena cahaya rembulan dari situ. Pohon ini kayak menyala dan kayak ada sosok yang berdiri di situ. Nah, mungkin para pendaki yang bilang katanya ada sosok besar atau yang aneh-aneh itu karena refleksi dari cahaya rembulan. Itu analisa saya saja ya. Tapi tidak menutup kemungkinan juga mungkin halusinasi. Karena mendaki gunung kan kegiatan fisik ya, yang cukup menguras tenaga. Mungkin bisa saja dia berhalusinasi karena lelah. Jadi teman-teman kalau mendaki gunung, sekiranya sudah capek, istirahat. Ingat, kalau capek, istirahat. Jangan cari yang lain. Kita sampai, nggak tahu ini sampai mana. Waktu menunjukkan pukul 10. Kita mau ngecamp, targetnya sih di puncak Alap-Alap ya. Karena memang ternyata kalau dari base camp Pendem nggak ada tempat untuk ngecamp. Dari pos 1, pos 2 ke atas sampai puncak Alap-Alap itu nggak ada tempat buat ngecamp karena jalurnya cukup curam. Tidak ada tempat untuk mendirikan tenda, nggak ada tempat yang rata. Jadi mau nggak mau tetap harus sampai puncak Alap-Alap. Yang perlu diperhatikan teman-teman untuk mendaki gunung, apalagi pendakian malam, perhatikan body system. Body system itu jangan sampai kita mendaki sendirian, karena bukan tentang mistis, bukan tentang hal-hal yang seperti itu ya, tapi yang namanya mendaki kita nggak pernah tahu apa yang akan terjadi. Kegiatan outdoor itu ada 2, mengandung bahaya dan mengundang bahaya. Pendakian itu adalah kegiatan yang mengandung bahaya karena kita berkegiatan di outdoor, dan juga kalau kita mendaki sendirian itu menjadi kegiatan yang mengundang bahaya, karena di gunung itu bahayanya nggak cuma faktor alam seperti badai, hujan, suhu ekstrim, tapi juga bisa jadi karena mungkin cedera atau kondisi kesehatan fisik binatang-binatang. Mungkin kalau di Andong nggak terlalu banyak ancaman binatang ya, cuma untuk mengantisipasi hal-hal seperti itu kita kan nggak pernah tahu. Jadi usahakan mendaki itu jangan sendiri, karena sejatinya kita mendaki setinggi apapun tujuannya untuk pulang. Sejak berjalan dari pos 1 hingga pos 2, kami mendengar suara sayup-sayup yang sumbernya entah dari mana. Sepanjang pendakian dari mulai pos 2 lah ya tadi. Pos 1 sih nggak begitu kedengeran, tapi sepanjang pos 2 kedengeran ada suara-suara aneh. Tuh. Dengar gak? Itu suara-suara puji-pujian, semacam
hadroh rebana gitu ya, dan menggema sampai mana-mana, dan itu datangnya dari arah pemukiman. Jadi bagaimana mungkin kita kalau di gunung takut dengan suara-suara gamelan, suara-suara azan? Ya memang karena kedengeran guys. Dari gunung tuh karena gema ya, tempatnya terbuka seperti ini, kemudian dekat dengan pemukiman, dekat dengan masjid. Jadi sangat mungkin bisa terdengar suara-suara ya seperti ini, suara-suara musik, suara-suara dangdut. Pukul 22.30 40 lah ya, kita udah sampai di puncak Alap-Alap. Kita cari tempat camp. Sesampainya di puncak Alap-Alap, kami bergegas mendirikan tenda. Selesai mendirikan tenda, saatnya untuk makan bekal yang sengaja kami bawa dari rumah. Nasi Padang buatan sendiri, tapi makannya di gunung. Sebenarnya enak, tapi karena nasi Padang ini sudah menempuh perjalanan 2 jam dari Jogja, 2 jam lagi naik ke puncak Alap-Alap. Ya kalau orang Jawa bilang anyep, jadi yang harusnya nikmat agak kurang. Kalau ada perbandingannya kayaknya lebih enak di warung makan Padang yang anget, panas gitu ya. Tapi ya beginilah di gunung, makanan yang kurang enak ya tetap kurang enak, tapi ya dimakan karena ya adanya itu, jadi ya tetap kita makan. Habis makan kita tidur. Besok pagi rencananya summit attack kalau bangun. Kalau enggak ya sudah, ke gunung nggak harus nyari summit, ke gunung nggak harus sampai puncak, yang penting kita kembali dengan selamat. Begitu guys, sampai bertemu besok pagi kalau kita bangun. Semoga bangun pagi bisa summit, kita bikin video sunrise. Makan selesai, kami lanjut tidur dengan lelap, meskipun ketenangan malam tak berlangsung lama. Ini pukul 3:30 pagi dan di luar badai. Teman-teman bisa dengar suara anginnya. Enggak hujan, tapi anginnya kencang dan berkabut. Sebenarnya kondisi ini sudah berlangsung dari jam 2:30, cuma anginnya datang dan pergi. Sempat tenang sedikit, saya benerin tenda tadi. Kalau keadaannya masih seperti ini sampai pagi, sepertinya kita nggak summit. Tapi semoga setelah terbitnya matahari nanti agak tenang dikit. Nah ini udah mulai tenang nih. Selama hampir 2 jam menerpa, badai akhirnya berlalu juga. Pagi pun datang. Semburat jingga sudah menyambut tatkala kami membuka pintu tenda. Langit pun mulai membiru, meski kemerlip lampu di bawah sana masih juga setia. Dalam pandangan
pemandangan puncak sejati Gunung Andong terlihat penuh sekali dengan pendaki, membuat kami mengurungkan niat untuk ke sana karena pasti terlalu ramai. Kami putuskan untuk menikmati sunrise di puncak alap-alap saja. Toh di spot ini juga kita tetap disuguhkan dengan pemandangan 360 derajat yang tak kalah cantik. Oh iya, Gunung Andong memiliki 3 puncak. Puncak Makam, yang di puncaknya terdapat makam yang biasa dikunjungi peziarah, Puncak Sejati, dan Puncak Alap-alap di mana kami berdiri saat ini. Ketiganya sama-sama memiliki pemandangan yang indah. Kita bisa melihat Merapi, Merbabu, Lawu, Gunung Ungaran, Gunung Telomoyo, bahkan Sindoro Sumbing juga terlihat loh. Tentu apabila cuaca cerah. Pukul 9 pagi kita OTW turun setelah sarapan, packing ulang, dan kita turun karena dia harus kerja tuh, jadi turun sesegera mungkin. Sehabis zuhur harus masuk kerja. Keren kan? Habis mendaki langsung masuk kerja. Setiap perjalanan yang tertempuh selalu mengingatkan kami betapa banyak hal yang masih belum kita ketahui. Betapa banyak cerita yang belum juga kami pahami. Dangkalnya pengetahuan membuat kita seringkali hanya berpikir secara singkat tanpa mau mendalami. Padahal, simplifikasi tanpa mau mempelajari adalah representasi kebodohan. Pendakian gunung mengajarkan kami bahwa hidup adalah tentang pembelajaran pada diri. Setelah ini, mau kemana lagi? Biarlah angin menuntun kami.